Ungawari lo muntu uzotransfer imali lo. Hey, mumcontrol umuntu angapressa button lo. Angapressa button lo muntu lo. 180. Phela lo muntu uzotransfer uzobamba ibutton lo muntu. Ngimsethile yami kade. Uzobona ngamaphoyisa emuva. Ngiyamtshela. Bambani endoda, bamba isibhamu sakho leso. Sine-bullet phakathi, ungapress ibutton leso ngadubula nje. Ngiyabadubula Ungapress ibutton ye-bullet. Nihlisa ibullet. Nihlisa ibullet, nikhuluma nawe lesikhulu. Endoda, lesikhulu lesiya. Lesemuva manje. Sine-bullet, ungapress. Semuva esikhulu. Eh, sine-bullet phakathi. Uzwile mu. Yazi ngiyakudubula mina. Uzayisa. Ufuna ngikudubula unyawo. Hayi, uzoyikhipha imali, kodwa. Ngicela ungezele imali. Ufuna ngikudubula unyawo. Yewena. Ufuna ngikudubula unyawo. Ikhona ikhadi lami nalo lapha. Abafo, bafo, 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 sendele nge-wallet, bafo, sendele nge-wallet. Sendele nge-wallet. Nayi nalo. Ngicela ubone, efe, awulethi ifoni. Lethi ifoni. Ngisendele 100 rand. Ngisendele yona le 100 rand. Uzoyikhipha phela la. Bafo, bafo, imali yakho nayi. Yenza 362. Nayi lapha. Balance yakho nayi, bafo, balance yakho nayi. Balance. Hayi, efe. Mungakhulumi naye lo muntu, muyekeni, mungakhulumi naye. Mungasakhulumi naye le. Mbopheni lo muntu. Ngicela akhulume isicathulo. Uzakubona. Mkhulule isicathulo, mumbophe lo muntu. Bophani lo muntu madoda. Uvuma kudlala. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Jame naye manje. Lo muntu efe mungasafuzi next lo unemali lo muntu. Muyekeni uzokhipha imali phambili. Uyabona Swahili. Muyekeni. Kune pothole la ungagijimi kune Usengile moto asasi yakho. Hayi sesithi izosisa bo. Umsako bani wena? Dala Kanti usanto usazophila. Dala drive imoto. Kodwa nje Abatsheli ngekodwa thina, abatsheli ngekodwa kodwa thina. Yena kodwa yakho. Bengakhulumi manga. Thina manje singena kuphi kodwa yakho thina? Kuphi lesi bani manje? Mshaye ngomshaye uzomshaya phambili. La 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 yabona la la ukhona nje ushaya ushaya. Wena uzofuna ukimali. Ngeke kakhulu amasiko. Ufuna ukimali. Masira wana ejon. Awuzokhipha imali mungawa. Wasebenzisa utemsambile. Utemsambile. Ngena kuphi empareni wakho? Ngitho ngisethu clever. Ngena kuphi empareni wakho? Ngisethu clever. Uzobona ke namhlanje. Uzobona nje. Uzobona sidala. Ngiqanto usadlala nje. Angeke. Usela umampara ngiqanto. Efethu uhlala kuphi elokishini eTanga? Ngihlala khona la eMabuye lapha. Kuphi kakhona? Kuphi indawo? Ngihlala khona lapha eMabuye phakathi ezansi lapha ekugcineni. Kuphi nendawo? Angifuni ukuya Manje imoto yakho lema camera lawa imasakayo, ema-camera yani la. Yakhona thina ne? Angithi Ama-camera lawa la yani la. amakhamera lana ngaweshaka yami. Manje the way driver mina abantu bazombona, banibona ne? Bambona ngithi. Bazosilanga. Ikuphi ikuphi? Ikuphi? Yena le ikuphi? La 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 la. Manje iyeka lento le. Basibona manje. Ukuthi Awuyanya mthetho wakho. ukuthi siphi sibaba. Ngizokudubula wena. Ungambamba ungambamba ngicela ungambamba. Basibona ukuthi sikhiphe isibhamu ne? Bafo, bafo. Basibona ukuthi sikhombise isibhamu. Uzobona namhlanje. Emveni sicela isibhamu sakho baba. Sicela isibhamu sakho. Lo muntu madoda, kanti wena ungabophi lo muntu madoda, hayi nina muntu ubophisa manje. Bophani lo muntu madoda, phela manje siyafika esigangeni sethu manje madoda. Hayi mina isikhathi sokulala. Eba, bophani lo muntu madoda. Isidingo sokungibopha sikho. Wayifa. So lento le iyasibona thina ne. Unasikangeni manje. Yeah, ukuthi lento le iyasibona. Ukuthi Oh, futhi lento sifuna. Uzobona ukuthi siso, bani uzobona ukuthi siso. Awuniyadala. Awuniyadala. ukuthi lento le ngasibone.